damang dainang dapat sadaro hatta martangya kita. Dame ni debata na sumurung siyan saluh na roha ima mangaramo tiati dok pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhani. Amin. Hatani Tuhan dinalaho patugun haporsyauta di bagasa tikyon dienek maisan buku 2 Petrus bidusada ayat 10 roh dia 20 sada omahatan di Tuhan tapai tiup madibagasan rohat tabi aidada huyutok kami akka turi-turian na pinikir ni nabisuk dina hupaboto kami Tuhamu hagugon dot haroroni Tuhan Yesus Kristus tung diida mata nami do hatong amon nai ay di jalo do hamulyaon do asangapon siyan debata ama dinamasa tu ibana siyan hasangapon natongam i suaraon o do anakku haholongan ni rohakku nalamodo rohakku di bana ima suara na hubigi hami ro siyan banuagi jangi ujurap hami dohot ibana di doluk na badye jalam hokma atong hata panurangi di hami jalatama marsito patusi mahamu songon na tupalito na marsinodang di inganan na hulum pai matarida siulu balang ari jala bisar sibuan hatiuro di bagasan rohamuna omma parjolo boto hamu dang dapot hatorangan ni nasa panurangon na tersurat anggo sian rohani jolma ay dangdung sian tahe ni jolma haroroan ni panurirangon alay tinogihon ni todi parbadia do ubahen na marsuara akka jolma disuru debata ido pajahon na damang dainang nainalonga di bagasa Tuhan ta Yesus Kristus totu di bagasan parnguluon manang jama si sonarion tung masay mura-mura na mahita mabigi manang madapot akabarita di Indonesia pehita bodo sonari tabereng barita na adongi ma di luar negeri alair kok do botota dan sudi barita na adong tabereng barita sitok jala dan sudi jolma na pararatok barita na pinasahan na sitok gudangan sonari akabarita pabalik-balik fakta siya na sa sitong tujuan na tujuan dia keparbarita sonari manang barita na adong sonari na peting gudang majah na peting gudang porsia soal keabsahan barita sitong manang susah sitong i urusan belak alenido Kominfo sonari di Indonesia secara khusus berusaha do menyaring dia do berita na toho dia do berita hoax do kana as molo adok kaboto at pasaton berita hoax adong do undang-undangnya di penjara nah molo tasulik bagas tu parngulu di haporsian na Kristen ternyata soal berita aka hoax na songon na sonarion nung atong masa jujur terjadi diteke dia tutubu di Tuhan Yesus Kristus nung atakas di suraton akka panurirang taringot tu ibana alay gudang do akka siboto surat na maboto na sinurat ni panurangi dag makaporsiya dang dijakon ibana dang dijalo ibana jelada porsiya ibana do si paluan buhasa busong di boto na sida do
aka berita aliran dihapor siya. Saluhut nai patuduhon na unggugudo huaso ni portibion mangela-ela roha do pikiran. Na damang daingan di bagasan barita nauli na sa tuhita dia pala partikianon tung masa takas do di pabotohon apostol ni dibatai masih Petrus dia tindakon ibana do taringo tu Yesus Kristus na didohoti ibana na dihapor sa ibana. Dia menjadi salah satu saksi hidup, saksi mata yang melihat bagaimana pelayanan Yesus. Karena apa? Karena 24 jam ibana rak doh Yesus. Rak mangan, rak dungo, rak mangula, rak merdalan itu dia rak nasida. Bahkan detik martanya pe Tuhan Yesus salah satu nadohot madongani Tuhan Yesus martangiang si Petrus dong. Baru si Yakobus dong si Yohanes. Jadi lidik na martangiangi Tuhan Yesus tu masa takas dong. Di parwahon di bereng. Haulion do hamuliaw ni debata na songgop tu Tuhan Yesus. Dung di parwahon ibadah salhu nai. Gabe lam tuguma nakapor siya. Alay ahdo na masa dihurian na pinuka ni si Petrus dia kalua parserahan ni. Di hati hai masegudang do akaparpoda haliluon. Masegudang do na papel-pel aka hati goran ni debata. Jala tunggudang do akajon mana porsiahian di siala ela-ela ni portibion di siala kahamolon na dia do pa dinasida gabe ditinggalon nasida do maka porsia Tuhan gabe dioloy nasida do aka parpoda haliluon gabe lamlilu maha porsia dinasida haliluon ni ha porsiaon mabain bangsoi dau sian lomoni rohani debata dia kana masa di tonga-tonga ni jolmana porsiai dipasingot dipaingot apostol Petrus mamusena aka bangsoi asa buha asa manada bangsoi tudalan do lomoni rohani dibata huria nenolonga di bagasat tuat Yesus Kristus di hata ni dibataon dia ayat 10 dia tidak kodo aidada huitok kami akaturi-turian na pinikirin na bisu. Kalau di bahasa Indonesia dikatakan sebab kami tidak mengikuti dongeng-dongeng. Isapan jempol. Artinya apa yang disampaikan oleh Petrus sebuah fakta realita, sebuah kebenaran yang absolut. Bukanlah sebuah pemberitaan berita dongeng mana akaturi-turia sapi. Namar kuar turi-turian berarti nadausian akasih tongan. Namar kuar turi-turian berarti na adong sesuatu diceritakan tapi apa yang diceritakannya ini fakta dan realitanya belum tentu seperti itu. Dongeng sebuah cerita fiksi. Yang namanya sebuah cerita fiksi bisa saja orang sedang berkhayal, bisa saja orang sedang merangat-angat, bisa saja orang sedang berhalusinasi. Tetapi ketika apa yang dipersaksikan oleh Petrus di bagasan hatani di Bataon, barita nasito, natoho, jala yang tidak boleh diganggu gugat. Karena apa? Karena apa yang diberitakannya sesuai dengan kebenaran Tuhan dan kehendak Tuhan.
Itu bahin di do ima apostol Petrus. Dada turi-turia. Dada turi-turia. Alai hagogo odot haroroni Tuhan Yesus Kristus. Nomor 8 na mangina. Takas do di parwahon apostol Petrus. Hagogo di debatai. Namasa di bagasat parmulona. Jela takas do di parwahon ibana di bereng ibana di lalai ibana. Taringo tu Yesus naung tarsilang di dolu Golgota. Dan apa yang dijanjikan oleh Yesus. Bahwa dia akan datang. Itu sebuah kebenaran. Dan dia pasti datang. Maka Bapak Ibu yang dikasihi Tuhan. Dung di hajong jokon apostol Petrus songoni. Di paboton ibadah do musenang taringo tu Yesus. Pengenalan Petrus akan Yesus. Sesungguhnya pengenalan yang sungguh akurat. Maka karena dia mengenal Yesus tidak hanya secara fisik, tetapi secara rohani, maka kesaksian dia tentang Yesus adalah kesaksian yang benar. Amang inang nenolongan di bagasat Tuhan Yesus Kristus. Marasing do di jamat tasisunarion tu zaman ni apostol Petrus. Jamat tasisunarion dang takas be manang dang tabereng be secara perdagingon. Taringot Tuhan mulia di Yesus. Alai tahapor syaido secara partodion. Hobartu na didok ni dibata tu si Thomas. Martua ma na porsia. Dumar nida. Alai martua am mahamuna. Na so porsia nang pe dan marnida. Maka apa yang mau dikatakan di sana? Yang mau dikatakan di sana. Bahwa Allah yang adalah Raja adalah sungguh-sungguh Raja yang mulia. Bahwa Allah di dalam Yesus Kristus dipermuliakan oleh Allah. Dan Allah juga mempermuliakan kita lewat keselamatan yang kita terima dalam kehidupan. Huria nenolongan di bagasat Tuhan Yesus Kristus. Hobartu ujahan nasa tu hita di apala partikienon diduk re Yesus Raja na marmulia ahaduna nang dohonon nati tagad bersada-sada na perjulu ditugiok saluk na hita asa totong maka porse Tuhan sen nasa roha sen nasa pikira do sen nasa gugu. Bagaimana setiap orang benar-benar percaya kepada Tuhan di dalam segala kehidupannya. Orang yang percaya kepada Tuhan di dalam segala kehidupannya. Berarti dia mencerminkan kasih Tuhan di dalam segala perbuatannya juga. Karena Allah yang kita sembah dalam Yesus Kristus adalah Allah yang benar. Allah yang menunjukkan kasih yang begitu luar biasa kepada kita. Maka jangan pernah kita ragu. Unang suam-suam kuku hapor syeta mangolo ibadah. Ibadah do Raja namar mulia. Ayan ibadah do Raja namar mulia. Holang ibadah do pujian tadi baka sempar ngolok. Dan ada pamuji tu diri sendiri. Dan ada pamuji tu halak. Dan ada pamuji tu jolma. Dan ada pamuji ima tu gana-ganaan. Alai pamuji natapatu pahulang tu Yesus sampai. Alana ibadah do Raja namar mulia. Alana kon ibadah ta puji di bagasan parngolota. Berarti akka ulot tapi ikut tarida do akka ulan na mamuji Tuhan. Dak ulaon narumarbe. Dak ulaon akka najabe. Dak ulaon akka namarhalo Tuhatan di bata. Alai ulaon na patuduhon holong ni debata na mangulu di bagasan ngulut tagad marsada-sada. Imana perjolo. Napadua damang dainang hobartu mingguta nama doko minggu estomihi namarlapatan sayhoma gabe partano batuakku nang diajari jala dijohi tamarhiti-hiti hatani Tuhanon nang peragam akka hamaolon nang peragam akka sitaonon nata ae nata adupi di bagasan parngolotta ala ikototong do hita mamuji di bata
alana buasa, alana debata gawi partano batuata. Mamuji debata di bagasan hamaulon, hatarida di jolma nama bad debata gawi partano batua di bagasan parmulona. Amang inang nenolonga di bagasan Tuhan. Ragam hamaulon tadupi di rumah tangga. Ragam hamaulon tadupi di bagasan akaulat. Alai di bagasan akahamaloni ikon adong sada komitmen na pasti di bagasan parmulota. Pujiok kuda Tuhan. Disiala ibana nunga makaholonya. Pujiok kuda Tuhan. Disiala ibana nunga mamilih diri na homokopa. Pujiok kuda Tuhan. Disiala nunga partoha pau di harajan di bata. Pamujot tato di bata. Dalat tapataridahon. Nang parto hapita di rajan di bata. Na parpudi sahali damang dainang. Sian hata ni Tuhanon nang dipaingot tu hita ganuk marsada-sada. Asa totok kita makatidakot Tuhan di bagasan akaulot. Marlapatan makatidakot Tuhan marhite-hite kaparangi. Makatidakot Tuhan marhite-hite akka ulaon na dalomon di bata. Jala makatidakot Tuhan. Ikototong pataridahon ng polin haporsyota. Jala hatarida di jolma na polin haporsyon na. Ikumangulu maibana. Di haret taon ni rohana. Manangihon. Jala mangulan hata di Tuhan. Amin. Martanya kita. Moliate Tuhan nunga taruli hami sian hatam dia pala partikianon. Hodo tutu Tuhan si pangulu jala si palua hami. Hodo raja nabadia. Nekokodo pujian nami di bagasan ngulu nami. Nekokodo namangulu di bagasan akaulon nami. Pargugui hami. Parbisui hami. Asa totokan dia di bagasan holong neruham. Di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami martanya kami. Amin.